Biyag, wenno patay. Tinapalabas, itipan nakatay ni Maskay, ni Solomonen ti simublat, apan nakapangulo dagiti balod. Binalagan na dagiti amin a balod iti pasdek na, anas ken ngagtungpal da ken kuana, tano saan, maipadada kini Maskay. Adda manen maangay a palaban, ket ingkeddeng ni Solomon ani pitong ti lumaban, gaputa iso ti makita na akalaingan. Imanugot met ni pitong, tapara ken kuana, kasilaeng dagiti kakadwana amay pasungalngal, tasaan dapay analaing alumaban. Kabayatan na, iti panang sapsapol ni Roldan kini Michael, awanen ti kwarta na anat da, no dilaeng ti pagplete na ngagsubli jay daklan. Addag pipinnos tang agrarangat iti kalsada, ket kayat namet ti makilaban. Itagagayem, adto yen tituloy ti nobela tayo ano pauluan. Biyag, wenno patay! Wala! Kayat na lumaban! Labanan na ni Ben ang nangabak! Sakon! Sak! Lumaban kini Ben! Sige! Agpipinusta tayo manin! Pusta tayo! Umasidod ka dito yung lalaki! Sige! Umasidod ka na. Danasan! Ito! Manuti pustam! Adda kwartak ditoy. Iso ti ipustak. Mga bakak. Kukuwak ti kwartayo. Sige! Ikatamang rod na itabag mo! Ganda yan. Kat lumaban ka! Wen, Danasan! talaga lumabanak. Lumaban mo talaga! Mauray isupay tinangabak. Sige! Aglisi kayo! Taglaban kami iti dito yung agin lalay! Aglisi kayo! Kabakanat na ito ang lalaki. Agkadkatakol kami na. Aglisi kayo! Kasalamat sa may. Aglisi kayo! Aglisi kayo! Nakarit kagaya ma. Anya tinagan mo ha? Saanan anaskan nga ibagak tinagan ko? Naskan nga abakak dito. Yada aramatek among sapong kini Michael. Mabutang kan samot ah. Ginalaban! Awang sabot ang muna! Kundi karit ka. Di mo matgaya mamuti dumanog ha. O niya, lumaban ka pa ya? Saloy ka matgaya ma. Nay ko, nagsakit mo ito na ito. Nadanog kanya ka. Naabakak. Gaputan na laing gayam na J. Aben. Anyang ita. Inaladan ti kwartak. Anya magten. Kasanuak pa itan. Sapay mabisiin akon. Nangurunakit. Tengat rabiin sa matan. Dituyak latan sirok tinatayag akayo. Dituyak manan nga agpalabas iti rabii. Michael! Intong pigatan ti palaban! Mas ka nga, buya ka! Buya man ang bag ti laban me, iti kalaban ko. Buya kan to. At si putam ti garaw, titunggal may sakada kami. Ah, Wen, Mang Pitong. kastilatan ti biyag tayo dito pasdak. Minasahi tayo man. Kaya rigan tayo ti hayop. Masahi. Ano kaya't dangay palaban? Kat maraming dalata. Mang Pitong. Iswalag lagi pumakanayon, dagiti bagbagak Michael. Agsanay ka na imbag. Si putam anaimbag, dagiti garaw, titunggal lada dito, yakakadwa tayo. Tatunggal garaw na. Itipan na kilaban. Ado, ti maadal mo. Wen, Mang Pitong. Mang Pitong. Talaga ka di? Adite makaruwaran dito eh. Jak masumbatan. Dayta, asaludsod mo, Michael. Basta ti makunak.
Agsursuro ka na imbag iti panakilaban. Amin nga ibagakan ka. Surutam. Wen, Mang Pitong. Ubing, at damanen maangay alaban inton biga. May sakto manan amakipusta. Wala mo! Sigurado! Adon tumanan ti abagan nyo! Kami mananamo! Ngamda kayon to timapan iti pasdek ni Solomon. Saan ako niyag parang? Basta kami mo! Apay nga mo! Amok ti panunot ita ni Solomon. Sigurado. At dadaka sa panggap na kanyak. Isuada kayo latan timapan. Ken, saan kayo ngagpadlaw? Apasurot kayo. Una mo! Una mo! At danto kayem ko ngay baon ko. Amang ibagi kanyak. Isonto ti pangyawatan da iti abakag akwarta. Mayat. Saan niyag paling kanyak dayjay a Solomon? Tani Solomon, ket may sa amener. Awan utek na. Wen, mener dayjay a Solomon. Inton bigatan ti palaban, Anso. Wen, Big Boss. Amin apulis akakadwa tayo. Amudan ti aramidan da. Kasta ka di, Big Boss. Nasken amapasublik ti kwarta. Anaabak iti kalabas. Marami juday ta, Big Boss. Nang runa, takukwayo to'y pasdek apakangayan ti laban. Talaga met, Ansot. Ipakitak iti amin at tao. Anaturayak. Asya ti kababaknangan dito'y lubong. Ado ti kwartak. Isu nga amin akayat ko. Matungpal. Doray, talaga ka di apasig nga agrup-rupa aburangan dagiti adda iti pasdak ni Papa? Uwan, Fatima. Diyak pa'y nga min nakit-kita dahi di apasdak ni Papa? Saan mon agam din asarong karan pa'y? Amangan no bastusan da kalang ijay. Kasabali nga min dahi ang negosyo ni Papam. Delikado ti babae nga umadak ijay. Ha? Uwan, Fatima. So adi mon gamden ti mapan ijay. Ta delikado. Anya nga min dahi di ang negosyo ni Papa? Di na ka di imbagakan ka. Saan? Basta ko na apagkwartaan. Agpalpalaban da iti tao. Pinustaan. Anya? Un, isu asaan anasaya at amapan kay jay. Ta delikado. Ang mga no mairaman kay jay abugbugan da. Anya? Uray naturay ti amam. No naunanda kan abinugbog dagiti tattao ijay. Kat matay ka, maisublimpay nga rod. Bueno, saan akong nga agpilit ang mapan ijay? Kasta tinatulnog nga ubing. Amom, Fatima. Kita ti pagsayatam. Sipod ubing ka. Adaak at tumultulong kin ni mamam ang mga iaywan kan ka. Napatagkan kanyak. Isu nga isak-sakit ka. Katjak kayat nga damapasamakan ka. Kan may isa. Saan matla kayat ni papam amapan ka itipasdak na? Sige, saanan? Nasaya at launay. Oh, anya Pitong. Nakasagana kan para inton bigat. One big boss! Nasaya at launay. Kaya't kung ituloy mo ti agsanay aging gatrabi. Iti kasta. Mayat to ti pan nakilaban mo inton bigat.
Nasken nga abakam ti kalaban mo. Wan, Big Boss! Mabisina ko na talaga. Awan matmakan ko. Awan pa yung tikwartak. Anya nga tati aramidag. Talaga mabisina ko. Michael, sa dino nga mintiayan mo. Michael. Manong, banga asim man. Ikanak iti igatang ko iti kanak. Tamabisbisinak ko na yan. Banga asim manong. Anya? Nagdakalan ka karne? Mabisbisin ka? Agtrabaho ka ah. Agdadamo ako ngamin iti day iti alugar. Kat naibusan ti kwartak. Sige. Ikang ka iti igatang mo iti tinapay. Agyaman ak manong. Mang Pitong, apay adi ka pa'y maturog. Tapnad da pamigsama makilaban inton bigat. Kabalak ti lumaban. Kanadanamnamak ang mga bak. Gaputada kayo ti inspirasyon ka. Ha? Wan, pampanunutan kayo amin. Iswarumbang nga mga bakak. Mang Pitong, Gaputan ng mga bakak. Sigurado nga mga noresi ka. Katipasungal ngaldan iti laban. Banaga di mo pa'y kabailan. Kasi kamit, noresi ka kat ilaban ba? Idin tota di mo pa'y kabailan. agsana ka na imbag, Mang Pitong. Mumbang lang. Bala, maturog tan. Di karigatan tati maturog. Oresan tapay ang makatutulog. Uwan, Mang Pitong. Agyaman iti panang pasangbay mo kanyak diti kalapaw mo, Ina Linda. Awan anyaman na balasang ko. Sana bale, siya kunti makaam mo iti kanenta. Kan mangibati akto iti busbusam inton pumanaw akon. Saan anapatag kanyak dayta balasang ko. Oray kastati ko na Ina. Ibatyan kan tulat ta. Kaputa na imbag kaunay. Kumusta ngay? Nasarakam dagiti tao asap sa pulam. Saan pa, Ina? Ay, amang ano sa bali adiso ti ayanda. Nalapit akasta. Ngam padasik sa pulon ida di ti lugaryo. Barang masarakak idan. Sige, balasang ko. Katsapay kumaat, masarakam ida. Saan ka kadipay amapan maturog? Agtugtugaw ka pa'y laeng dito'y paraangan. Uwan, Ina, umuna kayo na maturog. Sige nga, Rot. Ngam di ka agpuyat, balasang ko. Tapno na pigsakan tumanan inton pigat nga agsapol. Agkumbuyak lang dito tsindahan. Isupay ti matgadak. Kasta ti trabaho idi ni Michael. Iso apadasak manmat. Agkumbuyak langan. Dayjay bakit? Madagdag sinan. Inak ibaga akong buyak ti bayon na. Ito, kabalak mo na eh. Ang mga landok mo ti katangkad ti kalaban mo. So, saya ka Tom. Wan, di karigatak. Agbuya kayo. Imatangan nyo na imbag ti laban. Ti masursuro yo. Kasta ti aramitan mo, Pitong. Nakasagana ako na lumaban. Iskarot, Pitong. Pitong! Nakasagana ka ka din. Wan, busan sot. Kasaya at narog no kasta. Madamdama pa'y. At danton dagiti makipinnos ta. Dito yak sango. Tapno may matangak na imbag tilaban. Anyamat eh. Nakakulong dangag laban.
Michael. Mang Pitong, Dito ka dito pagtugawam. wan Mang Pitong, tapno makabuya ka na imbag. Sige. Nagado ti tao? Ad-ado man itan nga may tikal labas? Dakil nga men. Ti pusta. Iti na ito yagon daway. Michael. Kasta ka di? Kagayam! Mangrugin nilaban! Yan! Mang Pitong, mangungin. Aganat ka ha? Nilaban! Madlawa madanagan ka, Michael. Wan Mang Pitong. Diyak kaya't nga dadaka sa mapasamakan ka. Sige. Parami nagtiyamin na kabala. Parakan ka. Mang Pitong, aganat ka ah. Michael. Pinalakop nakmutan. Mang Pitong. Ito Kagayam! Hindi nga di mataradan ti panaglaban na maskulado yan Pito! Sige, Michael. Panawan kan dito. Dayjayan ni Mang Pitong. Napanan iti sango. Yan ita! Iumunang iti kulungan! Awan sa bali! Nudi! Ni maskulado! Agdanagak ka talaga. Ang mga numaabak ni Mang Pitong. Nagdakkel dito kalaban na. Maskulado ha talaga. Ikalaban na! Awan sa bali! Nudi! Ni Pito! Dayjay. Simre ka ni Mang Pitong. Isaradan tilando ka rin daw. Mangrugin tilaban. Maabak nga ta ni Pitong, itiday ta alaban na. Gagayem. Di uliwan na dinggen, tituloy, tinobela tayo, ana paulwan. Biyag! Wenno patay! Biyag! Wenno patay! Dinapalabas, naabak ni Roldan, iti pannakilaban na iti laban iti kalsada. Namnamaan na nga bakan na tiagnagan iti Ben, ngem napaay daytoy. Gapu iti dayta, innaladan ti kwartana. Ket dita, agbisinen. Ken nagkidaw iti tulong iti may sa lalaki, iti igatang na iti kanan na. Inikkanda nga rod iti igatang na iti tinapay, apamidped na iti bisin na. Kalpasan na, napa ni Jechendaan, tapno agkumboy. Iti sabalya bangir, nagdanag ni Michael, gaputamang rugin ti laban da Pitong. Maskulado ti lalaki akalaban ni Pitong. Ita gagayem, adtuin tituloy tinobela tayo ana pauluan. Biyag! Wenno patay! Agdanaga ka talaga. Ang mga numaabak ni Mang Pitong. Nagdakkel dayta kalaban na. Maskulado talaga. Hindi na! Sumagmatan ni Pitong iti Garcel, apaglaban at akin ni maskulado! Aday ta. Inseradan ti Rida walandok. Mangrugin ti laban. Ay, nakatakder lata dagiti dua. Agpimpil na liiw da. Dayjay, mangrugitan nga gunay. Kabalang day ta, Mang Pitong! Kasta! Kasta, Pitong! Big Boss, nalaing ni Pitong. Awan kabalan di maskulado ang kalaban na. Kasta ti kayat ko. Sige, Pitong! Hugtaram! Big Boss, dak nakita ni Don Tomas. Agraman dagiti pasurot na. Ngem aday may mangibagikan ko ano. Anya? Wen, Big Boss, dito tinamuak. San gayam nga imay? Ang saan laing nga itati aldaw? Wen, Big Boss. Ha! Dayjay, Big Boss! Nadalaban ti kalaban ni Pitong!
Naskan nga abakan ka ito! Matupan! Maabakan ti kalaban ko! Mang Pitong, inabak mo ti kalaban mo! Michael! Nangabakak! Kabawan ka, Mang Pitong! Awan silbi na ito ako nangabak ko, Michael! Sana sakti may ranod! Nabigat ni Big Boss! Ha? Nubay kasta! Nagsadag lata! Nangabakak! Pasipay lang iti gat-gadak. Umanay lang ay gatang ko iti pamadpad ko iti bisin ko. Sana bale, agano sa klatan. Barang at dapay masarakak ngagpakumboy. Nangabak ita ni Solomon. Ngam sana balan. Takong kuwak tumat inton sumaruno. Sayang tinabak ka kwartayo, amo. Wanyaron. Ngam, awan anyaman na. Kwartayon to inton sumaruno, amo. Sumagbut kan to, amo. Wano bing. Milyon. Makipustak to inton sumaruno. Banat. Ketap no sigurado ang mga bakak. Naskan lang titaktika. Dungig kayo iti bagak! Maragsa ka na para iti panangabak ni Pitong! Gaputas siyak tinangabak iti pusta. Win, Big Boss. Maragsakan kami, Mart. Iso nga ita! Agrambak tayo amin! Nagyamang kami, Big Boss! Yabang kami, Big Boss! Pakanon kayo iti agkakaimas ataraon. Ken! Painuman kayo iti arak! Yabang kami, Big Boss! Big Boss! Big Boss! Makita nyo ita? Nasaya at tao. San ka di? Nulakit di tagtulnog kayo kanya. Pakanon kayo itinaimas ataraon. Sa naman! Saan ko akalikagubang titaraon no? Parwaran ng dito impyerno! Dito impyerno ang lubang mo! Anya? Ha? Kinasot ni Big Boss ni Paltog na! Sige! Paltugan ako, Solomon! Mas pilya kailangan ng timatay! Yan tiyag-biyag nga na dito yung lubang mo! Kastagayan, ha? Oh, anya! Asino pa itinaturad? Agsaulan! Asino tinaturad ako marit kanya? Saan nyo ko mga asutan ti pungtot ni Big Boss? Tapno saan kayo amatay? Sarangkas ni Big Boss! Bosonsot! Busonsot! Day talalaki a pinaltugan ni Big Boss. Kat saan na nakaanos? Pinabugbog idin ni Maskay dayta. Kan binagak mo ti day nasaan na ako montra. Agam siguro. Kailiw nanti pamilya na. Kan kayat nanti mawaya-wayan ditoy. Isok ka nag-reveal diti panunot na. Ngaman niya nga'y tinapasamag kan kwa na. Isumot ang timpatay na. Diyak mababalaw dito lalaki. Busonsot. Da kayo abalod. Ulita. Diyo aramidon tikas itinaramid dayta na paltugan. Gaputa amangan no maipada kayo kan kwa na. Inwardan dito pasdag di lalaki na paltugan. Mang Pitong. Wan. Ranggas at talaga ni Big Boss. Sana tao ti pangibilbilangan na kada tayo. Nalablabas pa yung ayop. Kabayatan abo may bayag ka ditoy. Ado pa iti maduktalam a kinaranggas na. Nuadala mabalin ko. Di kag sukar ka ni Big Boss.
Kan nagtulnog ka kanyak, no kasta ngagsanay ka. Tapno, makasursuro ka, anay bag. Wen, Mang Pitong. Jak maumamang palpalagip kan ka, Michael. Ulit-ulit aglatak, ti bagbagakan ka. Ngagsanay ka anay bag. Taday talaang ti makatulong kan ka. Ngamum to nasalakniban ti bagim. Kat saan ka matay? Wen, Mang Pitong. Nalpasan, ansot. Wen, Big Boss. Naitabo ng ti pinaltugam abalod. Saan aday tatitubang? Tapno agragsak tayo. Big Boss. Ingka dya chindan. Kat gumatang ka iti adu nga arak. Ken gumatang ka iti mailuto nga kakaimas asidaan. Wen, Big Boss. Bayanak diti pasdak. Sana bale? Tadamot dagiti kakadwam ako sinero. Wen, Big Boss. Kanadamot bantay iti gate. Iso asaan amabalin amakarwar dagiti balod. Ken iti kanitong aglibas da. Saan da amakarwar ditoy asibibiyag. Kasta ti ko na ni Big Boss. Iso adiyo lapad padasan ti aglibas, Pitong. Siyak. Nalakalaang apumanawak. Ngaglibas ak. Nang runa pa itadakkel agatad ti igam ko. Apaya di mo aramidan. Imbagak matan kan katigapuna, Pitong. Siyak ti mangibagbaga. Addakas kayo. Nugandaten nyo ti aglibas. Nabayagan na pasurot nak ni Big Boss. Kat adu ti kinaranggas na anay matangag. Kitaan nyo ni Maskay. Naiturod na pinaltugan. Idinto ta nabayagan na pasurot na. Samsat. Dahit ako mati pampanunutan nyo. Pitong, kanda kayo amin nga da ditoy. Sige. Irwar kong tilugan nga imanehok, tagpailiak. Sige, boss. Agraragsak tayo kano. Pag sidaan na kayo ni Big Boss iti agkakaimas, kan painuman na kayo iti arak. Dagitatin naggatangan ni Jay Ili. Dagiti lalaki. Parang agpakumboy. Asigyan. Manong! Manong! Kumboy akong ti awit mo. Kas lang amin nadagsan. Marigatang ka. Sige. Tulungan na karod. Bagkatam to'y may sa abag. Tasurutan na. Wen, Manong! Sige. Surutan na. Wen, Manong! Gimana kayo yun? Ay na. Dito, gimana kayo? Nagdagsan na ito yan. Kapaulak na ito eh. Dito, gimana kayo? Dahito ititangdan mo anang tulong kanyak. Agyaman nak, Manong. Adu pa'y tigatangag. Nukayat mo. Tulungan nak pa'y nga gawit. Wen, Manong! Wen! Ay na. Nagadudag ito ginatgatang di lalaki aburangan. Sige. Bunaga mo dagito ginatgatang ko. Sige. Taipan mo ije parking lot. Amumunti ang tilugan ko. Saan ka di? Wen, Manong! Sige. Tangdanan ka. Tabunagam amin dagito ginatgatang ko. Ano ti pampanunuto, Michael? Itay pa di ka matintimat. Kung nakatangad kalatan sa dilangit. Matangad tayo ngagpaiso di langit. Makita tayo dagiti ulap. Dagiti lumabas ng eroplano. Tibulan. Ken tibituan no itirabi. Ngam agpatinggalatan dita. Kunakon ket aday tamanan ti pampanunutom. Saan tayo makarawar dito inaladan ti pasdek? Saan tayo mata makalibas dito eh? Ket no pilitan tayo ti aglibas. Sigurado amatay tayo. Ay, Naglawang agpaiso ti pagdakiwasan tayo dito pasdek. Mang Pitong.
Nga maddatay ulatan ditoy. Kas naddatay iti may sa alubong. Adatay ulatan ti tao na. Pudnot ako nam. Adda tayo iti lubong ti impyerno. Basit lang abiddo to ditoy. Patay ti dosa tayo. Doray, saan ka ti ani ansot dayjay? Sa dino? Ha? Uwan man. Iso agpaiso. Ni, anyangay dagiti ginatgatang na. Nagado. Kan, at dapay kadwa na. Ala, umunag kan iti kotse, Fatima. Ta siya kon ti umasidagkan ko na. Siya kon ti makisarita. Damagak man no apay anagado ti ginatgatang na. Kan apay nga agmay-may sa. Awan ni Maskay akadwa na. O sige, urayin kan dito kotse. Darasim lang ha, takayat kon ti agawid. Agyamanak manong ha. Agyamanak ititangdan ko nga inted mo. Sige, mapankan. Wan manong. Ansot! Ha? Duray! Apay nga agmay-may sa ka. O sino tayo kadwa mitay? Agkumkumboy dayjay. Kod, ni Maskay, apay adi mo kadwa. Awanan ni Maskay, Duray. Natayon. Anya? Wen Duray. Natayon ni Maskay. Pinatay ni Big Boss. Anya? Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di yuliwan na denggen, tituloy, tinubela tayo anapauluan. Biyag, wenno patay. Nobela ni Virgie Paglay. Iti direksyon ken musika, June Rebutazo. Sound effects, Kirby Riliera. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Biyag! Wenno patay!